далёкий год. На плёнке старой нелёгкий путь. Ещё чуть-чуть, и догорят войны пожары. Счастливый май, любимый край, своих солдат встречай скорее. От ран, обид земля дрожит, теплом души её согреем. И всё о той весне увидел я во сне. Пришёл рассвет, и мир улыбнулся. Что вьюга отмела, что верба расцвела, и прадед мой с войны домой вернулся. В лихом бою, в чужом краю пусть берегут любовь и вера, чтоб больше их пришло живых и рядовых, и офицеров. Придут весной, как прадед мой, и в дом родной откроют двери. Я помню свет далёких лет, свою страну я буду верить. И всё о той весне увидел я во сне. Пришёл рассвет, и мир улыбнулся. Что вьюга отмела, что верба расцвела, и прадед мой с войны домой вернулся. И всё о той весне увидел я во сне. Пришёл рассвет, и мир улыбнулся. Что вьюга отмела, что верба расцвела, и прадед мой с войны домой вернулся. Дарина Уташингая «Тэнэ галһаа мүндэлһэн». Бүртэ шэнээтэйхэн, бүреэхэ эрэлтэ. Бүреэдэгшэ хүбүүдэй үдэр зориг гаргажа, үхэ гэрдэ хоюулаа мүндэлһэн эрэлтэ. 18 наһандаа аюул угтан бодожо, аха дүү бүхэнэй абалсаһан эрэлтэ. Мүнхэ сархаг эдлэһэн мүнөө сагай хүнүүдэй үдэр бүри ажаллажа үжэгдэһэн эрэлтэ. Эхэ орон энэ биб, эхэ орон энэ шиш, эхэ орон энэ бидэбди, эхэ орон эб найрандал, эхэ орон энэ манай жаргал, эхэ орон гэрэлтэ огторгой, эхэ орон ходо мүнхэ болтогой. Түргэн бушуутай, түмэр зүрхэтэй, танай жолоорхо, танай жаб болохо, Совет Арада, соло армида солдат болон амархабди. Намайе Кургаев Тишина. Намайе Кургаев Тишина. Кургаев похоронена война. Мирный. Мирный берег тихо приехала война. Перед этой священной тишиной старый женщина с поникшей головой. Что теперь ты? Что тебя занимает? Что на небе? Много гулять. Расцветали яблони, груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша. утренний парад. Едут танки и ракеты, марширует строй солдат. Что такое День Победы? Это праздничный салют. Фейерверк взлетает в небо, рассыпаясь там и тут. Что такое День Победы? Это песни за столом. Это речи и беседы. Это дедушкин альбом. Это фрукты и конфеты, это запахи весны. Что такое День Победы? Это значит, нет войны. Песни фронтовые, награды боевые, красные тюльпаны, встречи ветеранов и салют в полнеба, огромный, как победа. Красоту труда к нам природа оставила солдата крылья. Варварский день 45-го года. Стал посеять точка войне. За всё есть сейчас. У нас закатано сейчас. Спасибо, да, спасибо за то, что солнце светит нам. Спасибо нашим солдатам, нашим дедам и отцам. Вокруг сибирские птицы парят, идём в столицу. По орденам шагают дети, поздравляем с Днём Победы. Мы встречаем День Победы. Он идёт в цветах, знамёнах. Всех героев мы сегодня называем поимённо. Знаем мы, совсем непросто он пришёл к нам, День Победы. Этот день завоевали наши папы, наши деды. И поэтому сегодня ордена они надели. Мы, идя на праздник, с ними песню звонкую запели. Эту песню посвящаем нашим папам, нашим дедам, нашей родине любимой. Слава, слава, День Победы! Удаан хүлеэгдэһэн бэшэгынь уйдхартай мэдээсэл асараа һэн. Эхэ ороноо хамгаалжа, хүбүүнтнай алагдаба гэһэн байгаа һэн. Үдэр бүри хүлеэгдэһэн, үглөө бүри дурдуулһан эмгэн буурал эхын эгээл ганса хүбүүн һэн. Алагдашоо гэжэ бэшэгдэһэн аюулта хүндэ энэ үгэдэ эхын зүрхэн яабашье этигэжэ шадахагүй байгаа һэн. Хүгшэн эхын хасар дээгүүр хүндэ нёлбоһод мухарижа, уруугаа хаража хүдэлэнгүй, удаан шэмээгүй һуугаа һэн. Буурал эхэдээ хүбүүмни бусажа огто ерэхэгүй. Түрэһэн эхэеэ баясуулха, түрэл үгэеэ хэлэхэгүй. Дайн сэрэгэй дүүрэхэдэ, дайда дэлхэймнай сэсэглэхэл, үнэн нүхэдөөрөө хүбүүмни үргэн талада гарахагүй. Хамта наадаһан нүхэдыень хараха бүхэндөө уйлахаб, хүбүүгээ огто мартахагүйб, хуурсагтаа оротороо шаналхаб. Мүнөө дахяад уйлахагүйб, мүнөө уйлаха саг бэшэ. Ганса һайхан хүбүүгээ гашуудалай нёлбоһоор үдэшэхэгүйб. Хүбүүндээ хадагалһан тоһоёо холын фронтдо эльгээхэб. Хамта дайнда ябаһан хани нүхэдынь садуужа. Эрхэ хүбүүнэйнгээ хубсаһа эжэл нүхэдтэнь эльгээхэб. Хүбүүдэймни олон нүхэд хүйтэ һалхи бү үзэг. Дулаан дэгэлтэй садхалан, дорюун хүсэтэй хүбүүдни эхэдээ уйдхар асарааша, эзэрхэ галуушадые сохюужаг. Булад геройн эхэ гээшэб, бусадай хажууда уйлахагүйб. Хүгшэн эхын нюдэд соо хүбүүнэйнь зоригые харуулжаг лэ. Холын замда мордоһон хонгор залуу хүбүүгээ хоног үдэр толоһоор эхын зүрхэн хүлеэнэ. Һүзэглэ, һүзэглэ, сэдьхэлдээ һүрхы даа, хоног үдэр толоһоор эхын зүрхэн хүлеэнэ. Эхын зүрхэн хүлеэнэ. Бьётся в теле.